Ku otro palabra, señor presidente, den 3 aña di tempu, nos a redusí e défisit produsí pa e pandemia, su manera m'a indiká, na 2019 ya kaba, nos a yega na un surplus, nos a baha esaki grandemente di 1028 mion florin pa 25 mion florin pa otro aña. Señor presidente, esaki ta un prestatie grandi, di kual mi ke gradisí e ekipo ku ta traha huntu ku mi pa por realisá e trabou importante aki na bienestar di pais Aruba, espesialmente pa loke ta trata maneho finansiero di nos pais. Paso, señor presidente, den debate públiko tambe, bo ta haya parti, kaminda nan ta bisa, si, gobièrnu a gasta plaka pa loko, a traha, manera ta bisa, a traha debe tambe den e pandemia. Señor presidente, den e pandemia nos a produsí un debe di 1.482 mion florin. Esei ta e saldo ku COVID a laga pa pais Aruba. E debe aki ta pone ku riba esun, ku ta kore kaba den 4 mil mion florin, paso no lubidá, 8, den 4 aña, pais Aruba a redoblá su debe, ku el a akumulá den 27 aña. Den 4 aña a redoblá e debe akinan di un 2 mil mion pa 4 mil mion na man di loke ta gabinete Eman. Anto, riba esei, ya kaba, ta un debe ku no por no ta sostenibel. Riba esei, nos mester a traha un debe di 1.482 mion florin, pa asina por a akapará pa brinda e fondonan nesesario pa yuda e personanan na Aruba pa por keda mantené nan trabou. Señor presidente, banda di esei, klaramente e plaka tambe a bai paso e pandemia a pone nos frontera sera, huntu ku e turismo a keda sin bin, esei ta e motor ku ta drai nos ekonomia, pero pa nos no pèrdè nos ekonomia, nos mester a pone a presta plaka for di Hulanda pa asina por a brinda 705 mion florin na sosten finansiero. Akinan 79 mion florin a bai pa fase, 44 mion florin a bai pa loke ta e kompanianan chikitu i mediano na pais Aruba, e 4 mil florin pa kuartal, 405 mion florin a bai pa loonsubsidie, pa asina kompanianan por a tene nan trahadónan na pia di trabou, i tambe 177 mion florin a bai na extra fondo pa nos por mantené nos seguridat sosial den SVB i tambe nos salubridat, den loke ta e fondo di AZV. Señor presidente, banda di esaki klaramente, ora ku e ekonomia no ta lora, ku no tin turismo na Aruba, komo gobièrnu, bo ta pèrdè entrada. I den 3 añanan aki nos a pèrdè 834 mion florin. Esaki, señor presidente, bo por mira ku den aña 2020, pais Aruba a pèrdè 352 mion florin na entrada, 2021, 334 mion florin nos a pèrdè na entrada, i den aña di rekuperashon, mirando 2022, na momentonan aki ta 149 mion florin, ta loke ku nos a pèrdè di entrada. Señor presidente, aki ta kaminda e plaka a bai. Pa tur ku ta puntra ariba e debe ku a wòrdu trahá, unda e debe a bai, akinan e debe a bai. Pa kubri e falta di entrada i pa yuda na sosten finansiero pa e pais akinan.